Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иахьатәи амш цәгьа ауааԥсыра аӡәырҩы аԥхасҭа ӷәӷәаны ирнаҭеит. Аҟәа ақалақьи уи иаҵанакуа араионқәеи рҿы анхацәа рыҩнқәа аӡы рыҩналеит. Уи анаҩсгьы зышьҭра иҭыҵыз ақалақь иалсуа аӡиас маҷқәа иаргеит агәамсам рацәаны. Шьыжьшаанӡа ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа арыцқьарақәа нап рыларкит. Ҳгәы ԥҵәеит, уажәшьҭаҵәҟьа иҳалшом. Абыржәы сынтәа ҩынтәны, абыржәы ҩынтәны иҳаҵалеит, или даже третий раз аӡы абри иҳаҵалеит. Знык иааины аканавақәа, уара ҳашҭа ҳҭахым ҳԥарақәа ҳҳәеит, ҳканавақәа шәрыцқьа ҳара ҳҳәеит, шаҟантә иаҳҳәараны ҳаҟа шьҭа? А? В конце концов, хоть один раз пусть проедут вот эти канавы и почистят. Зачем выделяют по 20 тысяч, по 30 тысяч? Что, я свой дом отремонтирую за 20 тысяч? Или я свой мебель куплю за 20 тысяч? Иаха иауз ақәа ахҟьаԥҟьа ӷәӷәак ҟанаҵеит. Аҟәа анаҩсангьы аԥхасҭа рнаҭеит Очамчыра араион ақыҭақәа жәпакы. Зышьҭра иҭыҵыз аӡиас Дӷамшь арымарахь икшеит, ирыҵалеит 80 ҭыӡ иреиҳаны. Ахҭыс ахьыҟалаз ақыҭақәа ирҭааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганбеи. Урҭ дрыцын Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Ихыҵыз аӡы анхацәа рымхқәеи руҭрақәеи ықәнахит, иашьит рыԥстәи рыԥсаатәи, ирыҩналеит рыҩнқәа. Џьара-џьара ашҭақәа ирықәыз аӡы аҩаӡара метрак еиҳан. Очамчыра араион аҿы иааидкыланы шәҭаацәарак ааха рнаҭеит. Кәтол ақыҭаҿы мацара 80 ҭӡы аӡы рыҵалеит. Ситуация достаточно сложная. И думаю, что вот то, что мы видели, начиная от главной трассы и по селам, реки практически развернулись вспять, если вы видели вот то, что творится. Придется принимать серьезные меры и по вопросу восстановления мостов, самих дорог. Насколько мне сейчас глава администрации доложил Очамчирского района, это порядка 15-16 мостов, которых унесла река. Не Таумыш. И точно так же, та же ситуация, вот, если не хуже, и в Чловах, говорят, тоже практически унесены мосты. Ну, придется изыскивать дополнительные финансовые средства и оказывать помощь и людям, которые пострадали от этого стихийного бедствия, и восстанавливать то, что требует восстановления. Другого просто выхода нет. Аҳәынҭқарра ахада адҵа ҟаиҵеит аԥхасҭа аилкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵазарц. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иҳәеит, иаарласны аԥхасҭа ахьынӡаҟоу аилкааразы аусура напшыркхо. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҭагылазаашьа аиӷьтәразы макьана акгьы рзыҟаҵаӡом, избан акәзар, аӡы аҩаӡара млаҟәӡац. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз авидеонҵамҭа. Уи ахҳәаа ҟаҵара аҭахӡам. Ҳақәҷарақәа агазар, ҳажәҩа ҳәарақәа агазар, ҳаарыхра зегьы, ҳпомидор ыҟамзар, ҳкьантыр ыҟамзар, аҩны кәац закызаҵәык зегь ҩнамлеит ҳәа, ахолодильник ааурыцқьап, аҩны ааурыцқьап, аха ари аарыхра иҟаҳҵаз иаҳфо, иаҳжәуа, иҳабацо? Асааҭ 4 рзы иҟалахьан аӡы абжьы узымчҳаратәы, иџьоушьаратәы, убас асааҭ 5 рзы ҳаннеи, ну, ацҳа ишхыҵуан, хыхь ихыҵны ацара иаҿын. Усҵәҟьа аӡхыҵра сара схаан исымбаӡацт. Ҳаарыхра зегьы џьара ԥсыхәак ауазар, иацхрааны аӡы уаҳа абрахь иҳажәлом. Шәҭӡык инарзааӡа ирыҵалеит. Уи Кәтол ақыҭа Акындыӷ, Ҭоумышь, нас акык-ҩбак ақыҭақәа рҿы. Ацҳақәа, ақыҭа аҩныҵҟатәи ацҳақәа, 16 цыра рҟынӡа, нас ааха дуӡӡа зауқәаз ыҟоуп, зынӡа иагақәаз ыҟоуп ааба. Ҽааба, нас ишьҭыхны еиқәырхартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Уи инаҷыданы, иара амҩаду Аҟәа Очамчыра еимаздо, убригьы Кындыӷи Тамшьи ирыҵаркуа адгьылқәа рҿы, ҭыԥқәа рҿы, уаагьы ааха ду аиуеит. Нас уи акабель иҵарҵоз зегьы, убригьы нас адгьыл хәыҷык ирԥсыҽит, аӡы ацарҭа анамаиу, амҩаду ианылеит. Амҩаду ианыла, арахьтәи ахаҳә иаваԥсаз аӡәӡәаны иагеит. Ну, абарҭ иҳауз аахақәа, уи нас ари иааидкыланы исҳәо ауп. Аха иԥхьаӡаны егьин, ари крызҵазкуа усуп, аҳәынҭқарра ахада дыҟан, ила иирбеит, аҳәынҭқарратә комиссиа ԥырҵәоуп, Очамчыра араион абри ақәыршҩы иахҟьаз аҭагылазаашьа азыҳәа, убри ашьҭахьы нас зегьы ԥхьаӡаны ишәаны, насгьы аспециалистцәа иара убри аргыларақәа, ацҳақәа рышьақәыргылара, амҩадуқәа, нас ахаҳә ықәԥсатәума, аӡы мҩангатәума, убырҭқәа зегьы аус еиҿызкааша алархәны, уаҵәы инаркны аусура иалагоит. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны, Тҟәарчал ақалақь иаиуеит аԥхасҭа. Ақалақь амҩаду хадақәа руак аҟны игылоу аҩнқәа ирықәҳаит аҵлақәа. Тҟәарчал ақалақь аҟны еиҭашьақәыргылан амҩадуқәа ԥшьба. Урҭ рахьтә ақалақь иагәылсуа амҩаду хада ихьӡ ахуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ари амҩаду аиҭашьақәыргыларазы ишьҭыхын апроект ҷыда. Уи изларбаз ала, амҩаду аҿықәан игылоу, кыр шықәса зхыҵуа аҵлақәа амш цәгьақәа раан ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭара еиҭанамыргыларц азы иазгәаҭан урҭ ԥырҟарц, рхаҭыԥан аҵла ҿыцқәа еиҭарҳарц. Ииуль 7 ауха иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны ақалақь Тҟәарчал иоуит ааха. Владислав Арӡынба ихьӡ зху апроспект аҿы игылаз кыр зхыҵуаз аҵлақәа аҩнқәа ирықәҳаит. Уажәтәи аамҭазы ақалақь аҿы ицоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Амҩаду иаԥну аҵлақәа амш цәгьақәа ирыхҟьаны анхарҭа ҩнқәа ирықәҳаит. Ара инхо ауааԥсыра аԥхасҭа роуит, иԥнаҽит аҩнқәа рхыбқәеи рԥенџьырқәеи. Иара убас афымцатә цәаҳәақәа мҩанызкуа алашарбагақәа канажьит. Уи иахҟьаны аамҭала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цанаҵы ауааԥсыра афымца лашарада иаанхоит. Абри амҩа аан аиҭашьақәыргыларақәа ҟаҳҵарц ҳҭахын, на капиталтә усқәа мҩаԥганы, ишахәҭоу, амҩа ашьапыла ныҟәароума, ара асфальт ақәҵароума, абри зегьы ҳгәы иҭан аҟаҵара. Аха ишыжәбо, амш цәгьа иахҟьаны, амш анеилга ашьҭахь аԥша асын, аҵлақәа зегьы ирызнауз ишыҟоу, акызаҵәык ҳазлагәырӷьо убри ауп, амашәыр ҳәагь ҟамлеит. Уажәы икаҳаит 14 цыра аҵлақәа абри амҩа мацара аҟны. Егьырҭ инааны игылоу аҵлақәагьы ыҟоуп макьана. Урҭгьы ԥыргатәуп, мамзар амашәыр ҟаларгьы ауеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аиҭашьақәыргыларазы ишьҭыхыз апроект ауаа рыбжьара аимак-аиҿак ахылҿиааит. Амҩаду аҿы игылоу аҩнқәа рҟны инхо ауааԥсыра аимак рыбжьалеит. Рыхәҭак игылоу ԥҟаны рхаҭыԥан аҿыц ҵлақәа реиҭаҳара ахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡеит. Егьырҭ аҵлақәа ааныжьтәуп ҳәа агәаанагара аадырԥшит. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа хаҭала Тҟәарчал днеит, иҟалаз шыҟалаз агәаҭаразы. Иара убас иҳәеит, раԥхьа ишьҭыхыз апроект азы игәаанагара. Абар, фымз ҟаҵоит, абра аимак-аиҿак ыҟан, ишыжәдыруа еиԥш. Ҳаспециалистцәа рҟынӡа азҵаара анықәгыла, ҳаспециалистцәа аан, абраҵәҟьа иақәнагоз аекспертиза ҟаҵаны ахәшьара арҭеит. Аԥҟара азин ҟалаӡом, егьырҭ акоммуникациақәа иҟаҵатәқәоу, убри инженер ҳасабла ҽа азхәыцрак аҭаны, абас иҟаҵазааит ҳәан, ашьақәырӷәӷәа ҟаҵаны, аекспертиза ҟаҵаны, абрахь ирыдгалан. Аспециалистцәа ишырҳәо ала, аҵла 3-4 тонн иҟоу, ииашаны игылоуп. Ԥша хәыҷык анахьынаа аҽанкылаӡом, хымԥада иаҵаԥхоу адацқәа ыҟоуп азыҳәан. Аԥхасҭа ҟаҵоуп. Ақәа уит, анормақәа зегьы ирхыҳәҳәоуп. Абарҭ зегьы еилалан, абри иабзоураны, нас ахыцқәа ирҭакны, аҵлақәа еилаҳаит. Иара убас Савели Ҷыҭанаа иҳәеит ари аус аекологиатә прокуратура ишарҭо атәы. Аҷкәынцәа, ижәбоит, ара аперечеткақәа рыҟаҵара иаҿуп. Анаҩсан аекологиатә прокуратура ираҳҭоит, ҳара иҩны акт иаҳҩуа аекологиатә прокуратура ираҳҭоит. Нас аекологиатә прокуратура иҟанаҵо, хшьаала иҟанаҵо азгәаҭала ахымҩаԥгара аҭаххоит. Апрокуратура аҟынтәгьы урҭгьы ааны иахәаԥшыроуп, урҭ дара ргәаанагара дара шьақәдырӷәӷәароуп, ҳара иаҳбап алкаа иҟарҵо. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы аспециалистцәа ргәаанагарала, аҵлақәа зкаҳаз афымца лашара амҩангаразы аус зуаз атехника, урҭ рдацқәа ааха ахьрырҭаз азоуп. Основная причина — это высокая парусность, которая была оставлена вследствие невыполнения заключения, которое было представлено Государственным комитетом по экологии, и серьёзное повреждение корневой системы данных деревьев и выкопка вокруг них ямы, которое привело к тому, что дерево было из-за сильного порыва ветра упало. Иара убас Ҭемыр Сангәлиа иҳәеит, ари амҩаду азы усҟан ишьҭыхыз апроект шынагӡамыз, иахәҭоу акәамаҵамақәа шыҭҵаамыз, иара убас уи иахҟьаны апроект ҿыц аус шадулатәу. В полноценном проекте должны указываться методики по срубке, вывозу и потом дальнейшему восстановлению вместо этого дерева ситуации данной. Если жизнеспособные и крепкие корневые системы всё ещё существуют, то мы бы рекомендовали их оставить, потому что создание одного дерева, выращивание требует неимоверных сил и усилий. Легче дополнять и постепенно замещать, чем полностью уничтожить и заново создать. Но самое главное будет менее жителям, потому что это им здесь жить и им здесь расти потом с этим внешним видом и тем, что останется после этого. Аимак-аиҿак зхылҿиааз ари амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра ракәзар, ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Ԥыҭҩык ирҳәеит арҭ аҵлақәа 60 шықәса инареиҳаны ишырхыҵуа, амш цәгьақәа раан дара рыҩнқәа аԥхасҭа шрырҭо. Амҩаду иаԥну аҩнқәа рҿы инхо егьырҭ ауаа ракәзар, ирҳәеит арҭ аҵлақәа шеиқәырхатәу. Аԥсны аԥсабареи аекологиа ахьчареи ркомитет ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аҵлақәа зкаҳаз еилкаахоит иаарласны. Иара убас дара ирҳәеит апроект ҿыц шышьҭыххо атәы. Уажәазы икаҳаз аҵлақәа амҩаду ианыргоит, анаҩс аекологцәеи аспециалистцәеи алкаа ҟарҵоит. Уи ашьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрыдҵахо атәы рҳәеит Тҟәарчал араион ахадара ахаҭарнакцәа. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Москватәи мышктәи аусутә ныҟәара ашьҭахь Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Москва ақалақь аҿы аԥыза-министр дарԥылеит Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков, Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистр Лев Кузнецов. Аиԥыларақәа раан Урыстәыла ахаҭарнакцәа ахәшьара бзиа арҭеит аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анагӡара. Ишадгыло рҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны аиҳабыреи имҩаԥырго атәыла аекономикатә ҿиареи аԥсуа-аурыстә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи хырхарҭас измоу акурс. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира ахәҭа ӷәӷәа алоуп Арра мшынтә флот. Иааинырсланы, аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иеиҿкааз ари архәҭа акомандаҟаҵаҩцәа дыруаӡәкын актәи аранг змаз акаԥдан Александр Воински. Уи игәалашәара иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Уажәы ижәбо Гәдоуҭатәи абаӷәаза маҷ аҟноуп 1982 шықәсазы арратә флот аиҿкаара анапы ахьаркыз. Усҟан ахархәара рзун зынӡа аибашьра изкымыз акатерқәа, анышьқәа, абаржақәа. Ари афлот аруаа рылахәын ҳаибашьцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа зегьы. Урҭ амшын аҟынтә аӷа ааха ирҭон, ирацәаҩын хатә гәаԥхарала Урыстәылантә иааны еибашьуазгьы. Убарҭ дыруаӡәкын Аҟәа ииз, аха акыр шықәса инеиԥынкылан Урыстәыла инхоз Александр Воински. Уи ахәахәтәытә ӷба ду акаԥданс даман, ишырҳәо еиԥш, дҭәы-дыԥха дыҟан, аха аибашьра ианалага, иусура кажьны Гәдоуҭаҟа дааит, дагьахагылеит араҟа еиҿкааз адивизион. Арратә флот аветеранцәа есымша ркомандаҟаҵаҩ ргәалашәараҿ дыҟазаауеит. Убас иара ицеибашьуаз Сулҭан Гыцба ибзоурала еиҭашьақәыргылаз аӷба ихьӡ ахырҵеит Александр Воински. Сан Саныч даара ахаҵа бзиа иакәын. Амшын атәы даара ибзианы идыруан. Иҭахын, ихатәы ԥсадгьыл еиԥш абас Аԥсынра иԥхьаӡон. Убри азы сеиур дахьыҟаз аҿынтә убарҭ зегьы нкажьны абра дааит Аԥсныҟа. Дагьеибашьит, иҟаиҵеит, илшозгьы, илымшозгьы ҟаиҵеит. Иахьа абра иара ихьӡала амшын аҿы иааганы ихыҵит аӷба, убри ажәлар ныҟәызго, илаҩеиуа, ихьӡи ижәлеи убра ианҵаны, абри арҭ аибашьцәа абас еиԥш иҟоу, иахьабалак убас аҭахуп. Раԥхьаӡа аиархәҭахь еилыркааз Гәдоуҭатәи абаӷәаза аҟны еиқәшәеит Аԥсны араионқәа зегьы рахьтә иааз аибашьра аветеранцәа. Урҭ дыргәаладыршәон рҩыза ркомандаҟаҵаҩ Александр Воински, иргәаладыршәон рҩызцәа иахьа ирылагылан. Араҟа иҟан акаԥдан иԥшәмаԥҳәыс Елена Воинскаиеи иԥа Александр Воинскии. Я хочу поблагодарить его боевых товарищей, его друзей. Они никогда нас не забывают после того, как не стало Саныча. И я очень благодарна, что произошло сегодня это событие. Назван катер, теплоход его именем. Это будет не только теперь на словах, но это будет видно всем, и подрастающему поколению, и его внукам, и детям. Очень приятно. Спасибо всем. Афырхацәа ԥсӡом, урҭ ыҟазаауеит агәалашәара ыҟараз. Уи азы иршаҳаҭгоуп Александр Воински аӷба ихьӡ ахҵара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса ииуль 8 рзы Урыстәыла иазгәарҭоит аҭаацәара амш. Уи инамаданы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иалнакаауеит шықәсы рацәала еицынхо аԥсуа ҭаацәарақәа. Ҳтәылаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев ԥшьҭаацәарак рнапаҟны идиркит аҳамҭа, амедал «За любовь и верность» ҳәа хьӡыс измоу. Альбина Жьиԥҳа иацылҵоит ажәабжь. Аҭаацәара ари адунеи хәыҷык алахҿыхреи абзиабареи зны-зынла ауадаҩра изцу акоуп. Ауаҩы ихәыҷра аамҭазгьы ихәмарра иалоуп аҭаацәа. Нас даныҩеидаслак, иаԥиҵоит ихатәы, иара даԥшәыманы дахьыҟало. 2008 шықәса рзы Урыстәыла иаԥҵан «Любовь и верность» ҳәа хьӡыс измоу амедал. Уи ранаршьоит акыр шықәса зхәышҭаара аиқәырхара зылшаз аҭаацәа. 2010 шықәса раахыс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иалнакаауеит аԥсуа ҭаацәарақәагьы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит ԥшьҭаацәарак: Шьалуеи Раисеи Гыцаа, Руслани Нели Ҭаркьылаа, Владимири Фарузи Қапаа, Леонид Лабадеи Лиана Смыри рҭаацәарақәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев дара рнапаҟны идиркит аҳамҭақәеи амедалқәеи. Урҭ дрыднаҳәало иазгәеиҭеит арҭ аԥсуа ҭаацәарақәа шҿырԥшыгоу ахәышҭаара аиқәырхараҿы. Вот такая красивая медаль «За любовь и верность» вам вручается в знак уважения к вашей семье, к вашей семейной паре. Поздравляю вас. Шьалуеи Раисеи Гыцаа 55 шықәса ҵуеит иаԥырҵаз аҭаацәара еиқәырханы еицынхоижьҭеи. Дара еибадырит ашколаҿ, класск аҿы еицтәан. Анаҩс аԥсҭазаара еиҟәнагеит, аха рыбзиабара еиҭеиднакылеит. Шьалуа Ачыф-иԥа мап икуеит уи атемала ацәажәара, аԥсуа ҳмилаҭ ҟазшьа уи азин ҳнаҭом ҳәа. Раиса Гыцԥҳа лакәзар, дазааҳгеит, лара иаҳзеиҭалҳәеит рынасыԥ шеиларҵаз. Уи усҟан сылаӷырӡгьы ааит, ҳаиҩызцәаны ҳаанхаӡоз џьысшьон сара, усгьы схы сзадгылаӡахомызт. Аха усҟан аҵарақәа ракәын ҳзышьҭаз. Аспирантура сҭалап, егьип ҳәа сыпланқәа рацәан. Даакылст, атеатртә ҩны ауаа ҩнарҵоит, абыржәы уаҭах анҳмоу, нас сара аҩны сзыргылаӡом. Убрахь ҳуаҭах ашҟа ҳцароуп, иҳәан. В общем, суаҭах аҿы саанхеит, аспирантура ашҟа сзымцеит. Ари аҭаацәараҿы ирааӡеит хҩык аҭыԥҳацәа, ргәы дууп фҩык рмаҭацәа рыла. Ҳшьақәгылеит ҳәа исыԥхьаӡоит, азгәалҭоит Раиса. Сыздыруам, ҳшьақәгылеит ҳәа ишысыԥхьаӡо. Хырҽхәара сҭахӡам. Амал уамак ҳмырҳаит, ахәыҷқәа ҳамоуп, иԥхасҭоу аӡәгьы дыҟам. Аԥсны зҭахым уаҩ даҳхылымшааит, ирылшо хәҷала рызынтәыкгьы Аԥсны иахәоит, аӡбахә рҳәоит, дара рыхьӡгьы хәҷык, Алиса дышәдыруазар акәхап, ҳаӡӷаб лоуп. Шьалуа Гызба иҳәоит, бзиа ишимбо ақәра иаҵанакуа арыцхәқәа рызгәаҭара, уи азы иара ихатә гәаанагара имоуп. Сара иахьа абра еилыскааит, 55 шықәса ҵуазаап абри аҭакәажә дсычҳауеижьҭеи. Уи, сыздырам, шьоукы аигәырӷьоит уи ианаԥыло. Сара стәала, исцәымӷуп. Изцәымӷу усгьы еилкаауп. Шаҟа цо, уара уажәуеит. Шаҟа аамҭа увсуа, уаргьы уахь илсны иуԥхьоит ани ихаадыруа шаҟа џьара. Уи аҟынтәи исцәымӷуп сара ауаҩы абри амш аҽны дгәырӷьаҵәа данаԥыло. Са сзаԥылаӡом убри аҩыза. Аха иахьа даҽа ҭагылазаашьа ыҟоуп. Абри пату ақәырҵеит ҳашықәсқәа, пату ақәырҵеит ҳҭаацәаратә ԥсҭазаара. Иаҳхаҵгылеит, ҳаргәалашәеит, иҳаԥхьеит, убри сеиқәырхеит. Ҳәарада, ари аҭаацәара еиқәшәа аҿгьы иҟан ауадаҩрақәа, аха ахаҵеи аԥҳәыси ирыԥшаауан урҭ ириааиуаз амҩақәа. Ҩыџьа бзиа еибабаны еиларҵаз рыԥсҭазаара аиқәырхара амаӡақәа мариоуп, рҳәоит дара. Умҩа узқәылаз уацәхымҟьароуп, уацәхымҟьарц азыҳәан аилибакаара ыҟазароуп, аҳаҭыр ақәҵара, абарҭ аԥхьа игылазароуп. Нас ауп зегьы анманшәалахо. Шәара шәгәаанагара шԥаҟоу? Са сгәаанагара уажәтәи ахәыҷқәа ирыдыскыло, сара стәқәа, сара исхылҵызгьы ачҳара. Ачҳара. Абыржәы угәы шыҟоу акәӡам, сааҭк, ҩ-сааҭк, даҽакы ашҟа, даҽакы узхәыцуа уҟалоит. Иугәамԥхаз ҟалазар уҭаҳҵәы, уаачҳа, уааԥшы, ажәа имоумкын, Акрызычҳаз акрибеит, ҳалаша аԥсуаа ирҳәаӡом. Акрибеит, уигьы иашоуп, аха ухы наԥшы-ааԥшуа аӡәы амашьына дақәтәаны дныҟәоит, аҳәынҭқаррақәа рышҟа дцоит, анахь дцоит, убас са сзыҟамзи ҳәа ашьыцра уаҩы иламзароуп. Рыԥсҭазаара ухала иуӡбозароуп. Ахәыҷы данухылҵ, ахәыҷы иҟнытә ушьҭа аҭакԥхықәра умоуп, амни сыхәҷы дсааӡандаз ҳәа, уаҳа даҽакы ухы уазымхәыцӡакәа ухәыҷы уизхәыцыр акымзарак агхом. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аполитикатә партиақәа Аԥсны Акзареи Уаԥстәыла Акзареи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Ҳаԥхьаҟа апартиақәа аусеицуреи стратегиатә еицхыраареи, иара убас адунеи ауаажәлар республикақәа азхарҵаразы ганрацәала аусеицура арҭбаареи рзы еицәажәеит. Уи инахьырԥшны апартиа абжьаратәи аимадарақәа ԥхьаӡоуп ихадаратәу аԥсуа аахыҵ Уаԥстәылатәи аизыҟазаашьақәа шьақәзыргыло хәҭаны. Аполитикатә партиа Аԥсны Акзар аганахьала аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩит апартиа ахантәаҩы Сергеи Шамба, Уаԥстәыла Акзар аҟынтә Анатоли Бибилов. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны хабарда ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа ирыцҵоуп. Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь аилак ахада Мауро Морабитои арҭ аусурақәа мҩаԥызго аекспертцәеи Аԥсны анацәа рхеидкыла ахаҭарнакцәеи реиԥылараҿы иазааҭгылан ԥшьышықәса рыҩныҵҟа хабарда ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы иҟаҵаз, насгьы русураҿы уадаҩрақәас ирԥыло. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны хабарда ибжьаӡит 168-ҩык. Урҭ рахьтә иахьатәи аамҭазы рхаҭара шьақәыргылоуп 37-ҩык аибашьцәа. Уажәазы аус рыдырулоит 20-ҩык рыԥсыбаҩқәа, аха алҵшәа иаша роурц азы антропологцәа информациа рызхом. Ара зыӡбахә ҳәоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы анышә иамадаз роуп. Аха аекспертцәа ражәақәа рыла, атәыла атерриториа зегьы аҿы анышә иамадоу рхаҭарақәа рышьақәыргылара ргәы иҭоуп. Аусура шцац ицоит, алҵшәақәагьы иҟоуп. 20-ҩык зшьаҭара абыржәы ишьақәыргыланы иҟоу, маҷк ирҭахуп дара раԥхьатәи абри ареспубликатә хәышәтәырҭа ашьҭахь ҳхәыҷқәа хжыз аҭаацәарақәа рхала иргақәаз, убырҭ а-ДНК анализ ҳарҭар бзиан, избан акәзар, нас зынӡаск еилкаахон абарҭ 20-ҩык рхаҭарақәа. Ари ҳара амемориалтә парк аҿы ижу, нас убра ианхдыркәшалак, уи иаанагаӡом дара русура аанкылахоит ҳәа. Егьырҭ Аԥсны аҭыԥқәа иахжу ҳаҷкәынцәа хабарда ибжьаӡыз аҭаацәарақәа, убырҭ иԥшуп, даргьы агәыӷра ҳарҭеит наҟ-наҟгьы ари аусура шаццахо. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра арыцхә инамаданы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы еиҿкаахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь ахадара ишьақәнарӷәӷәеит аплан, аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи ирзыԥшуп аныҳәатә программа. Ииуль 10 рзы ашьапылампыл асырҭа дәы «Динамо» аҿы Аҟәа ақалақьуааи асасцәеи ирзыԥшуп аныҳәатә усмҩаԥгатә. Иара уи адагьы, ақалақь аҿы еиҿкаахоит аусхкқәа жәпакы, аспорттәи, акультуратәи ҟазшьа змоу. Амшын аԥшаҳәаҿы аҟазаратә школқәа рҵаҩцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалоит русумҭақәа. Уаҟа иқәгылоит ахәыҷтәы ашәаҳәаратә инструменталтә ансамбль «Каданс». Ихацыркхоит атурнирқәа ашахмат, амҵәышәымпылтә, атеннис маҷ асразы уҳәа. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазкны аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит ҩымш, ииуль 9-и 10-и рзы. Ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иаауа ауааԥсыра есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа урҭ араҟа рыԥсшьара иахьынӡаныруа еилыркаарц, ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит аԥсшьарҭатә ҩынқәа реиҳабацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз асасааирҭа Интерсухум аҿы иҟоуп 170 уада, урҭ рахьтә 80% аанкылоуп. Шьыжьнаҵы зуадақәа ирыҩналаз рхыԥхьаӡара маҷмызт. Асасааирҭа Интерсухум аусзуҩ Асҭанда Лагәыԥҳа лажәақәа рыла, макьаназы аԥсшьаҩцәа рыҿҳәара ааиаанӡа рымаҭәақәа еидкылан рыҩныҟақәа идәықәлеит ҳәа рызҳәом. Ауааԥсыра шаац иаауеит, акызаҵәык ирызцәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит. Урҭ зегьы рҭакқәа ҟаҵахоит ҳәа азгәалҭеит лара. Иахьатәи аҭагылазаашьа Аԥсны иҟоу, уи ҳара ҳҿын, хыԥхьаӡарала ҳасасцәа аҽаԥсахит ҳәа исызҳәаӡом, насгьы ара инхо аԥсшьацәа ракәзар, уи ахҭысқәа рзыҳәан игьежьны аҩныҟа ицаз ауаа ҳамаӡам. Ус, Урыстәыла аус ҳацызуа ҳпартниорцәа ракәзар, урҭ азҵаарақәа рымоуп, иаҳзасуеит аҭел, иҳазҵаауеит иҟоуи Аԥсны аҭагылазаашьа ҳәа, аха ҳара ираҳҳәоит, иахьатәи аҭагылазаашьа ҳарҭ ҳасасцәа рзыҳәаны шәарҭа шамам, убри азыҳәан дара ишаац иаҳзаауеит. Раисеи Еленеи Ростовынтәи ԥсшьара ҳәа иахьа Аԥсныҟа иааит. Дара ирҳәоит Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам ҳәа анраҳагьы аԥсшьара аара мап шацәырымкыз. Ара инхо ажәлар ирымоу ауадаҩрақәа дара ирыӡбартә иҟоуп, аха ҳаргьы ҳгәы рҭынчны ҳаԥсшьара ҳхаҳгарц ҳҭахын, рҳәоит урҭ. Не такие уж тут беспорядки, ну, помитинговали, ну, кавказский народ горячий. Думаю, ничего страшного. Зыԥсы зшьо рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы ззымдыруазгьы. А мы не знали ничего. Позвонили, говорят, что у вас там происходит. Мы говорим, у нас всё замечательно, у нас всё тихо. Мы не знаем. Там, где мы, у нас тихо. Мы даже ничего не ощутили. Мы даже, как мы всё узнали по телевизору, были очень удивлены, потому что, ну, как бы отношение людей никак не изменилось. Всё такая же доброжелательность и как-то желание показать свою красоту этого края. Несмотря на то, что мы слышали, мы всё равно решили приехать, потому что мы купили путёвки заранее, но здесь всё спокойно. Иахьазы иуҳәар алшоит аԥсшьара ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара иагымхеит ҳәа. Аԥсны даара тәыла ԥшӡоуп, аԥсабара, ҳаблақәа хнакуеит, аҳауа цқьоуп, изҩыдоуп. Алшара ҳамазҭгьы, ҳаԥсшьара мшқәа ирыцаҳҵон, рҳәон ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа. Агәыӷра ҳамоуп ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа ԥхасҭарымтәып ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, 30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын-ӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ииашәымган.